Oi minis, firmi forti, ben-vindu a más un vídiu na kanal. Minis, oji N sta ben finaliza y texa djuntu ku nhos es ativador di kaxus di Novex, meus kaxus di sinema. N ben testa-l y N sta ben uza-l pa primeru bês li sin djuntu ku nhos. Es ativador di kaxus N kunpra la na loja Alkimia Kosmétiku. Y N ta dexa ses aroba li di baxu li pa ken ki kre bai kunpra na loja, si ta envia diretamenti pa kaza tanbe. Preço gosi li nka sa ta lembra mas acho que é uns 7 e meio se não me engano, mas depois nta confirma nta dexa valor certinho pa li. Es pote di meio litro de ativador de cacho já mi é apaixonada pa um potão. Primeiramente pa ken ki ka sabe kuze ke um ativador de cachos, ativador de cachos é um creme de pentear ku maior potência de definição minis. E ta modela kachus, e ta da un super difinison na bu kabelu. Kustumi e da un super difinison más di ki kremi di pentear. Ativador di kachus super N ta indika prinsipalmenti pa kenha ki sa ta pasa pa tranzison kapilar. I pa kenha ki ka sabe modi ki e ta uza ativador di kachus, dika ki N ta da-u e po lé rótulu di produtu pa tras. Primeramenti lé rótulu i po sabe modu di uzu di ativador di kachus. Pamodi ten diferentis tipus di ativadoris di kaxus. Ten ativadoris di kaxus ki bu pode uza juntamenti ku kremi i ten ativadoris ki ka é nisisáriu bu uza ku kremi di pentear. Ativadoris di kaxus tanbê ki si bu uza-l juntamenti ku kremi e ta peza-u kabelu dimás. Nton, lé dretu rótulu di produtus i sabe modu di uzu. Sima N fla nhos, intuitu di ativador di kaxus é da más difinison pa bu kabelu. Si bu ten un kremi ki bu gosta di manera ki el ta dexa bu kabelu idratadu, xerozu, mas nu entantu el ka ta da kel difinison ki bu gosta, bu pode mistura-l ku ativador di kaxus i putensializa se rizultadu na bu kabelu. Es ativador di kaxus el ta ben di un linha konpleta di meus kaxus di sinema. Se família konpletu, minis, el ten xanpú, kondisionador, máskara, kremi i agora el ativador di kaxus, etc, etc. Linha konpletu. I pur falar di di ses família, kremi di penteadu, meus kaxus di sinema, kenha li ki ta kunpanha-m dja sabe un di nhas kremis favoritus ki N ta kustuma ta uza. N ta uza-l há mutu ténpu. Un kremi di un kilu ki ta dura dimás pa kaba. I maioria di pesoas ki dja N indika ki dja uza tanbê ta fla ma ta da super sértu ku ses kabelu i es ta adora. Nton, N tanbê N ta spera ki es ativador di kaxus li tanbê ta da sértu ku nha kabelu. Na torsida. Nton, gósi li ku nha kabelu lavadu, N ta ben pa finalizason, minis. Kabelu dja sta ben lavadu. Dja txiga kel parti ki más N sa ta speraba, óra di finaliza es kabelitxu. N ta fla nhos li ki dja N abri-l, dja N xinti se txeru. Se txeru é ben paresidu ku kremi di pentear di mesma linha. É un txeru karaterístiku di kel linha li toda. Acho ki máscara i shampoo i kondisionador acho ki tudu ten o mesmu txeru. I pa u ki N lé li nel tanbê e ten bastanti ólius na si konpozison, enrikisidu ku óliu di argan, koku, linhasa, jirasol, abakati, oliva i manteiga di karité. Proporsiona karakóis suavis, brilhantis i xeius di vida, é u ki e ta promete. Ka sta li spesifikadu kal ki é diferensa mesmu di sis konpozison, já ki tanbê kremi di pentear ten kes ólius li tanbê na sis konpozison, mas N ta spera ma el ta da sértu. Bora li pa finalizason. Ta ben di dividi nha kabelu komu di kustumi. Nu ta ben odja li si textura, meninas. Textura é essa, di levi pa médiu, meninas, ta faze kes teia di aranha li ki nhos sa ta odja. Por akazu, N gosta di kremis asi tanbe, di levi pa médiu, ka ton levi mas tanbe ka ton pizadu, ta kustuma ta da super sertu, ta kustuma ta da-m txeu vulumi. N ta pega. Un kuantidadi ki N atxa ma ta da pa kada ladu, pasa na mô i N ta kumesa ta aplika mexa pa mexa. N ta pasa li kremi pa tudu mexa, N ta da un levi dizinbarasada, pamodi N tinha dizinbarasadu el na banhu, mas N ta dizinbarasa li ki é pa tudu. Kabelu pode resebe. Kremi tanbê. I kel skova li tanbê ta djuda-m txeu na difinison. Ta sipara-l asi ku dedu pa faze kel fitajen. Menina, odja es brilhu! Uau! Bom minis N termina li di finaliza y nhos odja so brilhu ki es kabelu teni. Acho ki es kremi vai ser aprovadu. Anton prontu, gosi N ta ben dexa-l seka naturalmenti, dipos N ta ben li ku rizultadu pa ben mostra nhos y da nhos nhas konsiderasons finais, ok? Odja es kabelu minis, N sta xokada! Odja brilhu, odja difinison. Linha Meus Cachos de Cinema é un linha pa nutrisãu. Nha kabelu ta adora produtus ku ólius. E riduzi txeu frizz di nha kabelu. Frizz é un karaterístika komun di nos tipu kabelu krespus i kaxadus, mas es ativador di kaxu li riduzi txeu frizz mesmu ku es vulumi todo. Konsiderasons finais minis, ativador di kaxus li sta aprovadíssimu. Super difinison, super vulumi, mesmu ku difinison i super reduson di frizz. Un pontu super inpurtanti, sima kremi di pentiar bu ten ki uzal na kuantidadi serta pa ka peza. Es ativador di kaxus li tanbe ten o mesmu konpunentis ki kremi, o mesmu tipu di ólius. I é di kustumi ativador di kaxus ten mutu más óliu na ses konpozison. Nton tanbe bu ten ki uzal na kuantidadi serta, minis, pa e ka peza na fius di bu kabelu. Ami N uzal nun kuantidadi ki N pode fla ma N uza ki N ta uza kremi di pentear tanbe pa ka peza, mas N tivi más leveza na kabelu. Nha kabelu sta super más soltu di ki óras ki N ta uza ku ku kremi di pentear. Kremi di pentear ta da-m sin más difinison, pur isu kabelu ta fika más inkolhidu. Es ativador di kaxus ativa sin kaxus na nha kabelu, mas kabelu fika sin super soltu. N obtevi mutu más vulumi logu já na primeru dia, minis, di ki óras ki N uza kremi di pentear. Kremi di pentear ta da-m más difinison, kabelu ta fika ku kel kaxus más más formadu sin. I u ki N nota nes ativador di kaxus é ativa sin nha kaxu, ma nha kaxu fika tipu más miudinhu. Nton pur isu N tive más vulumi. I sin adorei, adorei, adorei. Si bo li ki sta sisti es vídiu, si dja bu uza es ativador di kaxas, konta-m li na komentárius kuzê ki bu atxa sobri el, ki rizultadu ki el da na bu kabelu. I pa bo ki inda ka uza, N ta sujeri-u a sprimenta es ativador di kaxas, pamodi dja é un kremi ki dja N poi já na nha lista di favoritus. Adorei mésmu es rizultadu. Pa ken ki konxe-m, ka ta abri mão di un vulumi i ter vulumi i difinison tudu na un sô produtu é. Top dimas, nton N tanbe ta sujeriu a sprimenta es ativador di kaxus. Nton é isu meninas, spera ki nhos gosta di vídeo. Pa bo ki inda ka subscrito na kanal, subscreve, é di grasa, ta djudan a krese ainda mas es kanal, ok? Nton nhos fika dretu, un beiju y até próximu vídeo. Txau! Si problema surgi nu ta manti firmi forti firmi forti firmi forti firmi forti firmi forti.